A Malawi Congress Party so ali komweko, ndi amene ali akulu ku opposition, komanso ali komweko. A DPP aliso komweko, ndi amene akulamula bomali. Ife ngati a speaker, office ya speaker, ntchito yathu tikatenga maudindo awa timangoyang'anira anawo popanda kusankha mbali imene tayima. Koma nditafika kuno, bwana speaker, musanayime kuyankhula, zulo munandituma kuti ndikayankhulire kusiwa, koma ndinachita mwaya, moderator anandipasira choyankhulira chikutchalichi, potengera kuti muja munali mkachisi. Ndimati ndinenenso mawu awa kunena kuti mmene ndimafika kuno, Right Honorable Speaker, chikhamu chimene ndachiona kuno, ndikumazifunsabe mafunso kuti chikhamu ichi mmene Kazombo amaluza chinaliko? Right Honorable Speaker, ife anthu andale timakhala anthu asoka. Munthu wokonda chipani, munthu wokonda ku anthu ake, amagwa ndi nkhani yaying'ono kwambiri. Kugwa kumene anagwa Kazombo pa ndale likhala phunziro kwa ife tonse amene timapanga ndale. Right Honorable Speaker, the former First Deputy Speaker amene ndinatenga ofesi yawo ineyo anavulapo suti kumakumba foundation ya sukulu, anaphikapo mpoto wa maofozi ndipo kujambula kumationesa ifeyo, anaperekapo ng'ombe kuti anthu adye, anaperekapo simenti kuti anthu amange makachisi. Kazombo wanyamula maliro ku Blantyre kubweretsa ukasungu. Kazombo anagwira ntchito zambiri. Kodi ife andale otiyankhulira amakhala palibe, ndiye tikapeza mwayi timaziyankhulira tokha chifukwa tilibe spokesperson. Spokesperson wa MP ndi MP, ndiye spokesperson wa lero ndine First Deputy Speaker amene ndinatenga ntchito ya Kazombo agona apa. Amalawi, ndimafuna ndikupempheni kuno Kasungu, kuno sikumuzi kwathu, koma ndine First Deputy Speaker. Ndikatumidwa ndi speaker, ndiye kuti ndikukuyimirirani inuyo. Munthu tizitha kumthokoza ali moyo. Kazombo uyu akanakondwa tikanathokoza ali moyo, chifukwa zonse zomwe tikukambirana pano Kazombo sakumvayi. Likhale phunziro kwa inu amene mumatisankha ife kuti ifenso ndi wanthu, timatha kulakwa, komanso ife ndi anthu. Vuto la ntchito yathu ife, Right Honorable Speaker, timaluza titawononga kachenje kena kalikonse, ngakhale fees ya mwana. Chinthu chachisoni kwambiri. Ndimafuna, Right Honorable Speaker, mwa ulemu wake ndikupempheni kuti mupereke malonje omaliza kuchoka ku Parliament kumene Kazombo anakhalako ngati phungu, komanso kumene iyeyo anatumikira ngati First Deputy Speaker wa dziko lino la Malawi, ntchito imene anayigwira mwa mtima wake wonse. Amayi ndi abambo tonse amene tasonkhana pano, mwa ulemu wake mundilole ndiwapemphe wamkulu wa Nyumba ya Malamulo, olemekezeka Sameer Gaffar Suleman, kuti apereke malonje kuchokera ku Parliament ya Malawi. Ndiye atiyankhula kuchokera kuno. Ndikupaseni mwayi, Right Honorable Speaker, kuti muyankhule pa maliro a Madalitso Kazombo. Zikomo kwambiri. Olemekezeka Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amene muli mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso mtsogoleri wa Malawi Congress Party, pamodzi ndi mayi Monica Chakwera, a former First Lady, olemekezeka abambo Khumbo Kachali MP, wachiwiri wakale wa President la dziko lino la Malawi, olemekezeka Dr Michael Bizwick Usi, wachiwiri wakale wa dziko lino la Malawi, atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana mosogozedwa ndi abusa a CCAP Nkhoma Synod, onse omwe muli pano, Onse ofedwa ndi okhudzidwa ndi imfa ya m'bale wanga Madalitso, azimayi ndi azibambo, komanso ndisayiwale olemekezeka Victor Musowa, wachiwiri woyamba kwa spikala ya Nyumba ya Malamulo, olemekezeka mayi Esther Jolobala, wachiwiri kwa wachiwiri kwa spikala wa Nyumba ya Malamulo, olemekezeka bambo Henry Chimunthu Banda, spikala wakale wa Nyumba ya Malamulo, mlongo wanga olemekezeka spikala opuma mayi Catherine Gotani Hara, olemekezeka a leader of opposition Honorable Simplex Chithyola Banda, olemekezeka bambo Atupele Muluzi, olemekezeka Dr. Matthews Mtumbuka, komanso atsogoleri a zipani zonse amene muli pano, olemekezeka aphungu athu aku Nyumba ya Malamulo, ndaona aphungu ambiri amene atiperekeza, komanso aziphungu athu opuma, ndaonanso aphungu opuma ochuluka pamalo pano, mayi Fiona Kalemba amene ndi kalaliki wamkulu wa ku Nyumba ya Malamulo, komanso onse ogwira ntchito ku Nyumba ya Malamulo, Gogo Chalo Kaomba ndi mafumu onse omwe muli pano. Mundilole, speech iyi ndinayilemba koma ikuoneka ngati yatalika chifukwa zambiri zimene ndinalemba zalankhulidwa kale. Ine aka ndikoyamba kuti ndilankhule pamaliro chindisankhire nokhala speaker. Sindinayembekezere kuti kulankhula kwanga koyamba pamaliro kuzakhala kulankhula kwa m'bale wanga Madalitso. Ndidakali ozizwa, ndidakali ndi shock chifukwa zachitikazi sizimachitikachitika. Mundikhululukira ngati ndingalankhule molakwika chifukwa chisoni chatigwira kwambiri, makamaka ife ku parliament, ndipo makamaka ife anthu amene timagwira ntchito daily ndi Madalitso Kazombo. Komabe mundilole ndiwerenge poti tikuyenera kutero. Poyamba, malo mwa Nyumba ya Malamulo, ndiloleni kuti ndipepese mayi Pamela Kazombo, ana komanso akubanja onse chifukwa cha imfa yodzidzimutsa komanso yopweteka ya malemu olemekezeka a Madalitso Fred Kazombo. Ife akunyumba tikulira nanu limodzi. Ndayima pamaso panu mwachisoni komanso mosweka mtima chifukwa cha imfa ya mzanga Madalitso Fred Kazombo, amene kwa ine ndikhoza kunena kuti anali mzanga komanso mlangizi wanga pa nthawi imene akazombo anatumikira dziko lino ngati wachiwiri woyamba ku Nyumba ya Malamulo. Nyumba ya Malamulo ndiyokhuzidwa kwambiri chifukwa tataya anzathu amene tinagwira naye ntchito mwaubwino ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo komanso ngati wachiwiri oyamba kwa spika ya Nyumba ya Malamulo, ntchito yomwe anayigwira mopanda chinyengo komanso mokonda dziko lake la Malawi. Monga tonse tikudziwa kuti mnyumba ya Malamulo si nthawi zonse anthu timakhala ndi maganizo ofanana. Akazombo anali munthu mmodzi pokhala iwo mtsogoleri mnyumbayi amene amatiluzanisa tonse posatengera kusiyana kwa zipani. Pena zinthu zikathina nyumba muja, akazombo amatha kungolankhula anthu abwala, aliyense nyumba muja ndikuyamba kuseka, nkhani nkumathera pamenepo. Mzanga Madalitso anali msangalasi wa wina aliyense, ndipo ndinamva Kunkuyu akuti timabwera tikudziwa kuti tizapeza akongeresi. Chachikulu chimene chatibweresa kuno Timaziwa kuti kuno ndiye Congress ndi anyo, koma tabwera kuno tikulimba mtima chifukwa timaziwa kuti palibe chimene choyipa titakumane nacho ngati madaliso ali patsogolo, chifukwa iye samalimbikisa zachisawawa, samalimbikisa zomenyana, samalimbikisa zokangana. Ndipo inu a Congress, inu a DPP, tizikondana mmene amatilangizira Kazombo. Maliro nkulirana, ife tili pano kuzalira Kazombo. Ndipo ndikupempheni makamaka inu a Malawi Congress Party, mukhale woyima ngati Kazombo. Pali nthawi munkafuna kunchotsa, anakakamira, sanachisiye chipani, anapita kupita nacho patsogolo chipani. Awa Chakwera akufuna anthu ngati Akazombo, akufuna anthu olimba mtima kuti chipani chipite patsogolo. Samatekeseka ndi zinthu zazing'ono, iye amayang'ana chinthu chachikulu. Ngati kuli munthu amene analimbikitsa mbiri ya malemu Kamuzu kuti zifika mpaka lero, Kazombo anali munthu mmodzi. Tizimulemekeza pa zinthu zimene watipangira, ndipo ife tidzamukumbuka mpaka kalekale. Akazombo pa ntchito yawo yabwino yomwe agwira, akhalapo MP ku dera la Kasungu, Kasungu East, kapena ndine kuti kummawa kwa boma lino la Kasungu, kuyambira mchaka cha 2014 mpaka chaka cha 2019. Pa nthawi imeneyo malemu Akazombo anatumikiranso makomiti osiyanasiyana ku Parliament. Akhalapo mu komiti yoona za malonda ndi zokopa alendo, timati trade and tourism. Akhalapo mu komiti yoona za mtengatenga ndi ntchito za boma, transport and public works. Komanso akhalapo mu komiti yoona za maboma ang'onoang'ono ndi madera akumidzi, local authority. Kuphatikizapo, anatumikiranso ngati wapampando la gulu loona za chiwerengero cha anthu ndi chitukuko, Population and Development Caucus. Ku Nyumba ya Malamulo anasonyeza utsogoleri wamphamvu komanso wozipereka pa nkhani za chitukuko ndi moyo wa anthu. Malemu olemekezeka Kazombo anasankhidwanso kukhala phungu wa dera la kummawa kwa boma la Kasungu kuyambira 2019 mpaka 2025. Nthawi imeneyi ndi nthawi imene anasankhidwa kukhala wachiwiri woyamba wa spika ya Nyumba ya Malamulo, first deputy speaker, udindo umene anawugwira ndi ulemu, luso komanso kuzipereka kwakukulu. Anayimiranso Nyumba ya Malamulo ya Malawi m'mabungwe osiyanasiyana apa dziko lonse lapansi. Nyumba ya Malamulo ya Malawi idzawakumbukira malemu Akazombo ngati munthu wachikoka, wanzeru, wakhama pa ntchito komanso wochezeka, mosatengera kulemera kapena kusauka kwa munthu. Akazombo anatiphunzitsanso kuzichepesa ndi kuleza mtima. Malemu Madalitso Kazombo anatumikira Nyumba ya Malamulo mokonda wina aliyense. Pamaphunziro awo, malemu Kazombo anaphunzira ku University of Malawi Chancellor College kuyambira 1999 mpaka 2004, komwe anapeza degree ya Bachelor of Social Sciences. Kenako anapitiriza maphunziro awo aukadaulo ku Malawi College of Accountants ku Blantyre kuyambira 2005 mpaka 2009, komwe anakhazikika kukhala kaswiri wa chuma, pa Chizungu timati chartered accountant. Maphunziro amenewa anakhazikitsa maziko amphamvu akupambana kwawo pa ntchito. Asanalowe Nyumba ya Malamulo, malemu olemekezeka Akazombo anagwira ntchito zosiyanasiyana monga internal auditor ku Press Corporation, external auditor ku Deloitte and Touche, mphunzitsi wa makina a kompyuta ku National College of Information Technology. Tikhoza kulankhula mmene tingalankhulire. Koma chachikulu ndichokuti tonse pano ndife achisoni, tonse pano ndiokhuzidwa ndi imfa ya malemu nzathu Madalitso. Ndipo lero kwathu kumene machokera ine ku Blantyre, tikaona mvula timati ndi madalitso ochokera kwa Mulungu. Lero tikayika m'bale wathu Madalitso ndi mdalitsonso kuchokera kwa Mulungu. Ichi chitiphunzitse kuti munthuyu kumwamba walandiridwa. Tipemphere tonse kuti mzimu wa malemu Madalitso Kazombo upitirire kuusa mu mtendere. Zikomo. Kwambiri wolemekezeka Bambo Sameer Gaffar Suleman, Speaker wa Nyumba ya Malamulo, ndi ma deputy anu amene mwabwera nawo kuno, pepani atsogoleri athu ku Malawi Congress Party, First Deputy President amenenso muli Speaker wopuma Michael Danihara, tiperekenso pepani koma Vice President wopuma a dziko lathu lokondedwa, wolemekezeka Khumbo Kachali, komanso wolemekezeka Dr. Michael Usi, masipikala akale amenenso mulipo mpano, a Chimunthu Banda, ngakhalenso ena amene adatumikira ngati deputy, monga Kazombo adali ndi deputy nthawi imene a Gotani Hara anali speaker. Tithokoze chifukwa cha kubwera kwanu, atsogoleri a zipani zosiyanasiyana, monga wolemekezeka Atupele Muluzi, komanso zipani zosiyanasiyana. Pepani Mama Sita Mandakadzamira, ngati makolo akalekale mulipo mpano. Pepani makolo onse kuno amene mwayimiridwa ndi agogo amene mwalankhuliranso akubanja, inunso amene mwathedwa nzeru monga ife tonse, abusa Anyasulu ndi atsogoleri onse wa mpingo wa Nkhoma Synod, komanso atsogoleri a mipingo ina yonse mwafika pano. Inu a leader of opposition, MP a Mpolongo, Professor Chimba, amene muli MP kuno mwasinthana ndi a Khumbize Kandodo, ndi onse ma MP amene mwafika pano, wena amene mdatumikira ulendo wina uwo, wena amene mwatumikira ulendo wathawu, wena amene mulipo tsopano lino. Ine ndili ndi mawu a First Lady wakale ndi ine amene tinagwirizana kuti tikhoza kungolankhulapo mwachidule mawu opepesa kwambiri Mayi Pamela Kazombo ndi ana, chifukwa chimene chaonekera chinthu chosayembekezeka, ngozi yodzidzimutsa. Ngati imeneyi yagulula nkhongono zathu zonse, yasokoneza maganizidwe athu, komanso ngakhale maonedwe athu wa zinthu za dziko ndi zinthu za uzimu. Tadzidzimuka ndife, Chauta sadadzidzimuke chifukwa amadziwa zonse, ngakhale zoti sizinachitike. Koma kuno kwa mphepo ino, amayi Kazombo ndi onse mwachoka kutali kuchitipa, pepani kwambiri. Pepani nonse akubanja la Ngwazi, kuchimuna ngakhale kuchikazi. Ena ndi mayina amene atchulidwa pano chifukwa Angwazi ngati president woyamba wa dziko la Malawi, dziko limene lidatchedwa Malawi, chipani cha Congress chitatenga dzina la Malawi Congress Party, dziko lino likadali Nyasaland. Ndifuna ndithokoze chifukwa cha maziko amene adayala, maziko achitukuko m'madera osiyanasiyana, koma kuno kuKasungu makamaka chitukuko cha ulimi. Nthawi ya mvulayi ndi madalitso, monga asipikala anena. Chikhulupiriro chathu nchakuti madalitsowo asandulike chakudya mmawa mwake. Mulungu tithandiza. Ine kuti nonse mwabwera kuchokera madera osiyanasiyana, mpaka na ndikhale ndi mwayi woona ameya a mzinda wa Blantyre, chikungondionetsa chinthu chimodzi, kuti munthu amene tabwera kudzamuyika m'manda lero ndi Mmalawi. Kazombo zedi wakubanja la Ngwazi, koma ndi Mmalawi monga Mmalawi wina aliyense. Ndipo monga anena kale, ife Amalawi tili mchikhalidwe, chikhalidwe cholilana zovuta zikatigwera, koma timadziwa kuti mavuto akagwa sipalephera zokamba zosiyanasiyana, sipalephera kulozana zala zosiyanasiyana, sipalephera wena kuona ngati ali bwino koposa anzawo. Koma Chauta adatiphunzitsa kuti popeza nthawi zonse zili m'manja mwake ndipo palibe chimene chimampomboneza monga ife anthu timapombonerezedwera, ine nathuthumira kwambiri ndi mantha chifukwa choona mmene zinthu zikhoza kuyendera, ngakhale machokedwe achinyamata ngati kamacheni mphongomphongo ngati izi. Chifukwa chake lero sungalimbe mtima nkulankhula ngati kuti ndiwe munthu wamphamvu zonse ayi. Sungalimbe mtima kulankhula ngati umadziwa zonse. Sungalimbe mtima kulankhula ngati ukudziwa kuti tsiku linali libala chiyani. Ine ndili wonthuthumira kwambiri chifukwa Chifukwa moyo wanga ndaphunzirapo zinthu ziwiri zitatu. Pamakamaka masiku ano tikuchita ngati kulowanso msukulu kuphunzira kuchokera kwa vana ndi achinyamata, ndipo akamachoka chotere sizikhala zinthu zabwino, chifukwa ni mizati imene imayima nafe kuti tioneke ngati anthu anzeru. Nthawi zina umaoneka ngati wanzeru zili zokuuza wena, ndiye timangovomereza kuti chimene kumwamba alola chichitike, angakhale mtima ukupweteka, ngakhale maganizo atabalalika. Koma chinthu chimodzi chimene ndidziwa ine chakuti zimene Kamatcheni amayimirira, ngakhale chikondi chimene amaonetsera ku Malawi Congress Party ngati chipani osangokhala cha agogo ake, koma chimene wachikonda ndi mtima wake wonse, ngakhale akumane ndi mavuto a mtundu wanji, chimenecho nchimene chikunditsimikizira ine kuti angakhale wina aliyense atafuna kuchita chiyani, chipani cha Malawi Congress sangathane nacho. Chimene chikunditsimikizira ine kuti angakhale misozi ikhale pa masaya wathu, misozi ina izitsikira mu mtima, angakhale tikumane ndi masautso ndi mayesero a mtundu wanji, wosataya mtima monga Kamatcheni amaphunzitsira vana vake. Chinthu chimodzi chimene ndichidziwa ine nchakuti amene ali yemweyo lero, kapena titi dzulo, lero ndi kunthawi zonse, ndiye amene tagwirapo dzanja ife kutati, chifukwa ife patokha ndife wopanda mphamvu, wopanda chidziwitso, woperewera mzambiri, koma chikhulupiriro cha mwa Yesu chimenecho sitingachotse. Ndipo Kamatcheni wasiyira vana vake chikhulupiriro cha mtundu wotere. Angakhale zinthu zivute, ngakhale tipanikizidwe, ngakhale tikhale pampanipani wotani, osataya mtima. Masomphenya adatero wina kale kuti mtadziwa kuti dziko likutha mawa, kapena titi Ambuye wathu Yesu abwera mawa, lero mkhoza utani ndi mvula yagwa ija? Wina akuti, "Ayi, zimene ndinakonza kuti nkachite lero, mkhoza ukabyalabe mtengo uja ngakhale ntadziwa zimenezo." Koma palibe amadziwa zimene tsiku lina libereke, koma tiye tichite zimene tingachite tsiku la lero monga ngati tili anthu ofunira wena zabwino, kuti ife tikachoka wenawo adzakhale pabwino koposa pamene ife ndi iwo tidali limodzi. Pokhala Mmalawi ndi munthu wotumikira ndi changu, munthu wa dzitho komanso wa voko, Kamatcheni atiphunzitse kuti osamangoyerekeza pochita zinthu, koma tikulephera sikutanthauza kuti munthuwe palibe chimene wachita. Ya, tilemekeze Chauta amene adatipatsa moyo wa munthu ngati uyu, amene pokhala pakati pathu watiphunzitsa zinthu za nkhaninkhani monga vambiri vanena. Dzina la Yehova lilemekezeke. Ndiye ngakhale ndine wolira, koma ndilinso wothokoza chifukwa cha inu amene Mwatikuta nkulira nafe pamodzi ndi banja la Kasombo. Ambuye wabwino akudalitseni nonse. Zikomo.